Yes. Immaqa sulertugut nalunngereerpat. Yeah, let's go. Imermik nuannariarluta. Seqinersuaq nuisanerani. Yes, peqqissimiunnanngilassi isiginnaarniarsiuk. Imermik qalatitsipallak sivikitsumik. Yes, naammaqa. Isseqaaq sila. Ukumut kuisilaarluta. Yes, ulikkaarpoq, qumaallareeraluarpoq kisianni ajunngilaq. Sussoq oqorsarluni, Kalaallit Nunaanniippugut. Sila issikkaluaqisoq, isikkigunngitsumiikkatta, tassa Kalaallit Nunaanni.